gatanu Gitugutu umwaka w'2020 n'akanyamuneza kadasanzwe ku benegihugu bo mu ntara nziza ya Ruyigi nsanzwe ndongoye, aho turamutse twakirana igishika mu ntara yacu ya Ruyigi umunonotsi rurangiranwa Francine Niyonsaba, akaba n'umuvukantara inyuma yo gutahukana igikombe mw'ihiganwa ry'isi yose ku metero 2000 ryabereye i Zagreb igenekerezo rya 14 Nyakanga uyu mwaka w'2021. Ku izina ry'abenegihugu bo mu ntara yacu nziza ya Ruyigi no ku izina ryanje nyene, turakeje umunonotsi Francine Niyonsaba ku iteka yiteye karitera intara yiwe y'amavukiro, mbere akaritera n'igihugu camwibarutse. Munonotsi Francine Niyonsaba, turagukeje nk'Abanyaruyigi bo mu ntara yanyu, kandi tubifurije gutera iyindi ntambwe kugira ngo mugume mutera imbere. Guserukira igihugu mu makungu ni iteka ridaterwa benshi, wongera uritera igihugu, intara y'amavukiro idasigaye inyuma. Uyu munsi isi yose irazi ko umunonotsi Francine Niyonsaba yadugije ibendera ry'Uburundi mu makungu, aho yabaye uwa mbere mw'ihiganwa ku metero 2000. Mututu ku ntara. Ndi umwe mu rwaruka yakiranywe iteka n'igishika cyinshi, namwebwe n'abari ku ruhande babibonye. Nakiranywe n'urwaruka rwinshi n'amateka kuri jewe, kandi ibi bikampa umunezero, bikantera n'intege kuzokwama mfise indero no kwama ntegurana ishaka n'ubwira kugira ngo mbashe guhagararira igihugu mu makungu. Icyo ni kimwe nobabwira. Rero kuba mpagaze imbere yanyu nuko bishoboka, nifuza kubona benshi ba Francine n'abandi bose mwavuze. Birakunda, biraruhisha, ariko ukabigira umugenzi. Niwabikunda uzoshika kure, niwabikunda uzoronka benshi benshi bagushigikira. Natanguye nirukana ibirenge, ubu jewe nirukana ibirato bigezweho bikozwe na sosiyete ikomeye ku isi yitwa Nike. Mututu ku ntara. Nagira ntumirire urwaruka. Ndaryohewe cyane kubona urwaruka rwanyakiranye igishika cyinshi kuva aho n'abandi banyakiriye. Ni imboneka rimwe, ni imboneka rimwe mu gihugu cy'u Burundi. Nifuza yuko urwaruka rwo kwijukira inkino. Rwaruka, jewe nobasaba kugira indero mu mashuri, mukiga mufite ishaka kandi mugakunda inkino. Jewe nakoze ibi byo kwinonora imitsi niga mu mashuri. Hariho abarezi batandukanye, hariho aba encadreurs sportifs batandukanye bagiye baramperekeza, baracariho, ndabazi, nibo babarezi. Ni ukuvuga yuko urugwaruka rwose mubona ngaha rurimwo impano zitandukanye, si kwinonora imitsi gusa, ariko ndabona yuko harimwo ba Francine benshi, harimwo ba Nkazamyampe benshi, harimwo ba Veniste benshi. Ayo niyo mazina muzi, ndibaza. Hariho ba Muvuduka benshi n'abandi n'abandi benshi ntinze kwibuka ndavuga. Rero nyakubahwa Buramatari, iri teka munyakiranye ntirisanzwe. Nobasaba yuko n'ibyo mubandanya mutunganya mu ntara mwoshimikira cyane mu ndero, mu nkino, mu kongereza umurindi udasanzwe wo gukundisha inkino urwaruka, na cyane cyane mu mashuri, guhera mu y'intango gushika mu yisumbuye. Mu bindi bihugu, mu bo duhiganwa benshi n'abava baza bazananye mu mashure, bagiye baracako y'intango n'ayisumbuye gushika aho iby'inkino babigira iby'umwuga bikabatunga. Rero nagira ndabatumirire mugire indinganizo nshasha nziza yo guteza imbere inkino mu ntara. Aho nibaza yuko mwobikorana n'uburongoye iby'indero mu ntara, ariwe nyakubahwa Depeni. Rero banyakubahwa, umwe wese muco yaterereye, je ndamushimiye imbere y'aba bana bose na mwebwe abanyacubahiro mutandukanye. Muvuke ku ntara. Nk'uko Francine yabivuze, ibyo yakoze birashoboka, bishoboka kubera ufise ishaka, uri umunonotsi. Mwebwe mwegiye kubona akatabonwa na bose, kuko muri iki gihugu cy'u Burundi nta muntu n'umwe yari bwagire record du monde abaye uwa mbere. Hariho abantu mu zindi ntara bazomwumva, ngabo ntibamubone. Mwebwe rero mwegiye kumwibonera. Muce muva ngaha gwaruka, na mwebwe bamenyereza, mubone yuko mu Ruyigi yabishoboye n'abandi bazobishobora. Ari bwiza hama tuba tubona urwaruka ruri ngaha anyu, hariho abamenyereza, hariho amashuri. Mwabyumvise akivugira ati: "Abarimu barankunda n'abadirekiteri b'amashuri barankunda." Tumukeze, hanyuma namwe bibahe intege, mufatire kuri aka karorero, turondere abandi ba Francine muri iyi ntara. Hanyuma dukeze cyane mwivuye ku mutima ibere rya Mwongeje, umugongo wa Muhezi, abera akarorero abandi babyeyi bose ba Francine benshi, bareke ba Francine benshi baramuri Burundi n'amakungu, twame duhurira ngaha twigira intsinzi zivuye mu babyeyi nk'abo. Murabona aho yicaye, muronderere abandi batoza kumwicara iruhande, turamure, turamurira Ruyigi, turamurira Uburundi, turerera amakungu kugira ngo iteka ryame. Muri uno mwanya rero nashaka kurangiza, ariko sozera nashaka kubanza gukeza umunonotsi Francine niyo. Karibu rero mwakire agashimwe k'abavukantara. Amashyi menshi, amashyi menshi. Muvuke ku ntara. Urabona ko intara yamwiyumviriye, aroguma yirota kandi arota yama ari uwa mbere, namwe mukurikire.